Tiene mente sta paloma, come gira, come a voto, come torna nata voto, sta ceroge un'attentà. Paloma è chiste in un'uma, non è rosa o gesumina, e tu, a forza, che avvicina devo mettere a volà. Va a tenna all'oc, va a tenna pazzarella, va a palumella, e torna, e torna a stare così fresca e bella. Ovvicai pure, ma baglio piano piano, e che ma brucia mano, va a tennevo le caccia. Caroli, per non capriccio il tuo fa scontenta nata, e poi, quando l'è lassata, tu ha donato popola. Troppo i cori stai strignenna, queste mani piccerelle, ma fernisce casticcilla, pure tu te puoi bruciare. Torna, va, paloma è notte, dinta all'ombra addosinnata, torna a stare ambarzamata, che te sape consulà. D'into scura e pe messula, sta cannella arde se strugia, ma che ardezza tutte duia, non lo pot soppurtà. Torna, va a tenna all'oc, va a tenna pazzarella, va a palumella, e torna, e torna a stare così fresca e bella. Oh, bigai pura, ma baglio piano piano, e che ma brucia mano, va a tennevo le caccia.